morning, everyone, and once again, welcome back to my another video. Aji ami kunuba bosti te jai ase, moi bi Hans Foundation khan logo health camp jai ase. Etu karne etia morning 8 hobole ase. Etia para move kuri kena moikhan bosti punchibo. To sob manu sai thakibi. Moi tai khan kineka bosti manu ke modot kuri birai ase. Tai khan every village under Tizit block birai thake. To aji to moi bi jabo koina tai khan logot jai ase. Moi dikhai dibo, etu karne last tak sai thakibi. Aro moi bi first time jai ase Noken bosti te. Etu karne sai thakibi de koina. Aro kun kun moi ke support kuri ase, thank you so much. Moi tu ephale ephale jabo napare. Khali department te ama khan kam kura etu karne thali thake. Hoile time paise koile moi notun notun video ani thakibole koshish kuribo. Etu karne continue support kuri thakibi. And then kun kun subscribe nakuri kena ase, kuri dibi. Brother duijun hi ase etia toh. Aji toh tai ke chari kena jabole ase. Etia rasta te ase. Etu Arunachal phale jala ase de. Noken bosti buji kena. Yate para Noken bosti jabo. This one, this side jaile Arunachal jala rasta ase. Etia olop rukhi kena jabo. Etia bosti punchise moikhan, Noken bosti. Etu ang la ghor te ase. Student Union 50 years la likhi ase. Olop start nakura age te moikhan photo session loi ase. Noken Baptist Church, Jubilee. Darkness to light, 7 February, 1st March 21. Look at it. Wow. Oh, etu dikha toh Longding town, Arunachal ase. Hoi. Bhal para nadikhe. Etu pura Arunachal etia toh. Etu par hole. Etu ase dei, Noken bosti ase. Church te uthi kena ase. Etia church olop sabo. Tai khan etia bi moi labour ase. Wow, good. Complete hoile bishi bhal hobo. Etu khan etia khatam nohoi. To ahibi kineka tai khan bosti manu khan ke sai thake. Moi olop dikhai dibo. Te ready kuri ase tai khan. Patient khan aha shuru hoi ase tai khan. Etu shuru hoi ase. Pura ready. Bosti manu khan, patient khan. Ena ase. Gari duita ase etu. Apni para tai koa tu ki koi ase koi toh? Tai koa tu ki koi ase? Blood pressure dawai to nakhai. Blood pressure laga, BP laga dawai to nakhai. Ghor la bahar te art kuri kena rakha. Bhal ase. Registration tate loi ase. Yate doctor bohi ase. Registration ye special contest. Medicine di ase etu para. Etu original ase la. Oh. Leopard la ase naki? Etia apni tu treatment bi loise aro medicine loi jai ase na? Hoi, hoi. Thik ase. Khushi paise na pa nai? Ekdom khushi. Etu apni thora tu vitamin dise. Etu khaile bishi strong hobo de. Acha. Ken laga angba log kurise. Tai logot ini kotha ekta duita kobo. Bosti laga aro takhan kina ase eneka. Olop solop kotha hoibo de yate. So, first of all, thank you so much, angba. Apni laga bosti te moikhan ahi kena eneka apni khan bhal para receive kurise. Bosti manu khan nimite khushi pai na napai? Moi bishi khushi paise. Okay. Aman bosti to etu Arunachal boundary hua para town te kote jabole bi vehicles karne, rasta karne, travel karne bishi dukh paise. Hoile bi eneka hodai ketiaba medical team khan ahi kena bimar hua khan aru dukh pai na thaka bura buri khan gari para berabo napare, etu khan ke na medical team ahi kena madad kura to bishi khushi paise ama khan. Acha, acha. Aru ahibole laga din te bi eneka ekta ke madad paise aru medicine kiman lage apna khan aman tate jaile bi napabole thaka khan bi medicine special khan ana dikhi kena aru patient khan bi eman care kura dikhi kena aman bishi khushi paise koina moi apna khan aru moi ke eneka video huda nam te moi khushi pa etu koi di ase. Thank you, thank you. Anyway, pahori jaise etu nam tu. Oh, ami laga nam tu Hanglong ase. Acha, acha, okay, thank you so much. Raja bi moi. Acha, acha. Baba tu nai. Acha, acha, acha. Ami he raja hoise aru. Acha, okay, okay. Age tu kiman nishina ase? Age tu moi 32 years ase. Oh, bacha he ase. Moi para bi bacha he ase. Okay, thank you so much. Etu para thik medicine dia suru ase. Aru etia kya kha ase moikhan toh, kalap khai ase dei. Tea break loi ase etia. Apna la kotha para koise. Hoi, aru etu toh khabole la ase. Hoi, hoi. Morning te ekta, sun te ekta na. Eneka bosti te ahi kena health camp dia toh bosti khan nimite bishi bhal ase. Why? Because etu ama khan nishina, baba khan nishina, tahan toh kunuba toh gari te bi nimile, and then gari la rasta khan bi eman bhal nai, olop dur ase, PHC te punchi bole bi, aru Mon punchi bole bi. Etu karne etia mobile unit Hans khan, mobile unit five ase takhan, eneka bera toh bishi bosti manu nimite bishi bhal. Kunuba bemar thaki kena town te jabo napara khan, ani na bosti te ahi kena yate bishi. Baba khan nishina chairman na, medical la na? Yes. To apni bera bole bi napare kena. To sabi, etia ama khan nishina na, tahan tu treatment jabo koile bi napare. Eneka bosti te ahi kena tu dia tu bishi bhal ase. speak English, no? Okay. So do she feel any kind of itching in the ear or like any kind of heaviness on one side of the ear? Sister khan. Medicine di ase yate. You have done any vaccination, like, you don't want to receive any injection, the TT injection? Because both, you have gastric problem. Then take after food, okay? Etu paise koile ghor te rakhibole bishi bhal ase. Aru etu tu poila khuri dangor dangor khan para olai thaka la ase. Etia toh aro move kuribole saman khan thali ase de. Jabo, bhat khabo. Sita jabo. Eman gari duita aise. Etia Noken laga Health and Wellness Center pahunchise. Yate bhat khai kena jabole ase. To, sob paise de. Ki ki khabole ase koi? Wow, kun banaise? Amar amma banaise. Apni banai na? Koi, cook kura khan laga face dikhabo de. Oh, apni di. Aro raja marcha. Koi. Chutney. Thik ase. Aro special salad. Aro mix kura nai. Aro special aro. Kha dam di janibo. Kha dam di janibo. Apni Khatam hoi kena ase aro yate bi paise patient. Health and Wellness Center. Yate bi ekjon suru kuri ase. Kiman lukai ase oi etu manu toh. Enika ase de, Noken laga Health and Wellness Center. Solar bi ase. Sabi toh, nurse aro CHO khan bi yate bohi ase. Ghor toh morom bi nai. Etu toh hawa ahile khatam toh. Kinka bi jui bi kuri kena kuribo. Aya, moikhan la sister khan toh morom bi nai. Ena ghor. Dikhabo toh. Hoi. Aji apni duijun TikTok paise. Moikhan nijor bhat banai dia. Hoi toh, hoi toh. Apni khan bi hodai bera para gari bi pakka bia hobole chance ase na? Etu last month, 1 month howa ke bushing khatam hoise. Hoi toh, ena hobo toh. Tinsukia para banai na ase, bushing khatam. Rasta hi eneka ase. Medicine dia ase, aro bi yate bi ahi na. Aru etu wala tu nai de, moikhan laga de. Etu na pharmacy te kinibi de. Three wala tu de. Etia tu bhat khabo, olabo. Bishi nakhabi de. Rasta bhal nai. Rasta bhal nai, Misham. Ala, last one, last one. Oh, no. It's Raja Marja, okay? Fine, fine. Thank you. You know, we still have salad also. Me also? This is akuni. Okay. Akuni fry. Sob seki jeni bhal paise. Put more, okay? You will eat. Sure, sure. Put chicken, this one. We have to finish.